Shwd i chi? Fi'n iawn, diolch Hywel, siwr i ti? Da iawn, diolch. I bawb sy'n gwylio, fi'n cyflwyno Ameer Davies-Rana sydd yn cyflwynydd ac yn arweinydd 1 miliwn. Chi eisiau dweud wrth ni ychydig bach am y gwaith i chi'n wneud? So, y gwaith fi wedi bod yn wneud, fi wedi bod yn cyflwyno am tua 3 blynedd, a nes i dechrau pan o'n i gyda Hanch yn wneud gyfres o fideos i ymwneud gyda bwyd, a wedyn nath hwnna datblygu mewn i bod yn cyflwynydd yn ysgolion i hysbysebu ar iaith Gymraeg, trwy wneud gweithgareddau am sut i vlogio, ac erbyn heddiw fi wedi bod yn cyflwyno i Regan Management yn y cyfryngau, felly mae hwnna wedi bod yn fwy brysur ofnadwy dros y cyfnod clo yma hyd yn oed. Ac felly fi jyst yn paratoi nawr ar gyfer mis Medi ymlaen i mynd nôl i ysgolion. So dyna sut mae'r sefyllfa'n edrych ar y foment. Beth oedd effaith yr hiliaeth profodd chi yn yr ysgol? Wel, oedd e'n profiad eitha ryfedd i ddweud y lleiaf, oherwydd oedd wedi newid trwy amser o flwyddyn 7 hyd at blwyddyn 11 pan nes i gadael. A felly ym mlwyddyn 7 nes i jyst dod o ysgol gynradd, felly o'n i ddim yn cael problem hiliaeth fyna o gwbl. O'n i'n unig berson o gefndir gymysg o gwbl oedd yn yr ysgol gynradd. A felly pan nes i ysgol uwchradd, oedd dim spel i weid y gwir nes o'n i wedi clywed y comment gyntaf fel yr N-word neu y P-word neu unrhyw comments amdano fel terfysgaidd. A felly oedd hwnna'n upsetio fi ar y pryd hynny. O'n i ddim yn siŵr sut i ymateb iddo fe, a hefyd o'n i'n bendant ddim eisiau mynd at yr athrawon a mynd rhyw fath o gymorth neu gwyno o fath. So, oedd hwnna wedi par am tua 2 flwyddyn, a wedyn, wel, trwy gydol ysgol wedyn, oedd yr effaith di newid mewn i un o'n i'n gallu, wel, jyst yn dopi iddo fe, i fod yn onest. Pa ffyrdd wnaethoch chi datblygu i ymdopi gyda'r fath driniaeth? Wel, hwn yw'r peth, achos pan nes i dechrau off, oedd e'n upseto fi, a wedyn wrth i fi fynd, wrth gwrs, yr unig ffordd o'n i'n gallu ymdopi iddo fe, wrth cymryd y pethau oedd yn cael ei dweud wrth fi fel joc, ti'n modd, megis ffrindiau, neu pobl yn y dosbarth, neu rhan o tîm rygbi fi yn yr ysgol, neu jyst plant a disgyblion arall i fod yn onest. So jyst rhaid cael ffyrdd o jyst cymryd y comments yma, cael joc amdano fe, a jyst mynd mlaen gyda diwrnod ti, achos o'n i'n yr unig berson o liw, o gymysg hyd yn oed yn y flwyddyn cyntaf, a oedd blwyddyn ni tua 150 o blant. Wrth gwrs, oedd cwpl o bobl gymysg, falle cefndiroedd Africa a fwy Asiaidd, ond oedd dim ond, ti'n modd, llain y dwsin o falle handful o bobl, felly ti dweud. So, oedd yr ysgol yn mewn, ond oedd ddim yn arfer i gweld bobl, neu hyd yn oed wedi cwrdd â bobl o gymysg. Os na pethau chi'n gwybod nawr, bysa wedi bod yn fuddiol i chi wybod pan oeddech chi'n ifancach? Yn sicr, wrth gwrs. Helpu chi... Wrth gwrs, achos bydde fe wedi bod yn dda i gwybod bod, wel, yn gyntaf gyd, os ni'n edrych ar heddiw, wrth gwrs mae yna cyfle arbennig wedi dod i fod yn cyflwynydd ar y cyfryngau yn y gyfrwng Gymraeg. Felly, nôl adeg ni, bydden ni ddim gyda unrhyw clyw o gwbl. A dyna pham fi'n credu mae'r pethau dwi'n neud o gwmpas ysgolion wedi bod yn gwych, oherwydd dwi wedi cwrdd â blant hyd yn oed yn ysgolion Caerdydd, a maen nhw dim ond wedi cael fel 1 neu 2 person o fel Pakistan hyd yn oed. A pan wnaethon nhw gwrdd â fi, nhw fel, waw, ti'n cyflwynydd yn y cyfryngau, ti'n siarad Cymraeg, ti o Pakistan, mae hwn yn newydd i fi. A felly, o'n i ddim wedi cael person i ddod mewn i ysgol ar gyfer fi. O'n i gafodd jyst cymryd popeth, oedd e'n broses i ddysgu. A felly, falle bydden ni wedi wir eisiau rhyw fath o gefnogaeth, jyst i gwybod, mae hwn yn hollol iawn. Ti mewn ysgol Gymraeg ac yn anffodus, dyw lot o bobl gymysg ddim yn ei fod yna, yn wedig mewn ardal ti. So hwnna'r fath o geiriau bydden ni'n gweud, mae gyd mynd i bod yn hollol iawn yn y dyfodol. Os na rhywbeth arall byddech chi'n dweud wrth eich hun, os ych chi'n
16 oed a bydde rhywun yn dod i'r ysgol, beth byddech chi'n dweud wrth eich hunan i helpu? Wel, hwn yw'r peth, yn ôl yn ysgol, fi'n cofio bod yn plentyn eitha emosiynol ar gyfer y bethau, os ti'n edrych yn ôl nawr, oedd dim lot o broblemau wir yn mynd mlaen yn y byd yn ôl yn ni. Ond i'r fersiwn 16 ohono fi, byddwn ni'n dweud, mae popeth mynd i fod yn iawn, mae hyd yn oed enw ti yn un hollol unigryw, mae fe'n dda bod ti'n sefyll allan, mae fe'n dda bod ti o gymysg, o grefydd gymysg, a ti'n modd un diwrnod, mae'n mynd i fod un o'r traits neu un o'r pethau mwyaf bwysig sydd gyda fi i farchnata hunan fi gyda gwaith. So mae fe wedi bod yn allweddol. So byddwn ni'n dweud wrth y fersiwn 16 ohono fi, mae gyd yn mynd i fod yn dda yn y dyfodol, paid ti a phoeni. Beth oedd yr effaith ar dy iechyd meddwl pan oedd ti yn yr ysgol ac yn tyfu mae'n adeg eitha cythryblus yn feddyliol i rywun. Felly beth oedd yr effaith hyn ar dy iechyd meddwl bryd hynny a falle sut mae hynny wedi effeithio ar dy iechyd meddwl yn y hir dymor? Wel amser fi'n edrych nôl i ysgol, es i trwy tipyn o spells a cyfnodau pan o'n i yn really drist a really isel. Fi'n cofio fel o'n i actually yn teimlo, ond fel wedes i, oedd dim lot gyda fi fod yn drist ohono. So mae'n odd fi'n credu, achos oedd e wedi cael effaith ar iechyd meddwl fi, a diolch byth, mae hwnna wedi cryfhau dros y flynyddoedd. Dim ond oherwydd falle natur gwaith fi. Mae lot o bethau fi wedi gwneud yn diweddar sydd wedi bod yn help mawr i roi bach o cefnogaeth i hunan fi hefyd, a mae wedi bod yn siawns i datblygu hunan fi hefyd. A i fod yn hollol onest, siawns i cael falle o hunan gariad at hunan fi a identity hunan fi hefyd, ti'n mo? Ie, mae hynny mor bwysig. Pa rôl ti'n gweld gall addysg chwarae mewn dysgu pawb am hiliaeth ac effaith hiliaeth? Wel, mae'n rôl bwysig oherwydd pan o'n i'n ysgol, oedd dim unrhyw fath o gefnogaeth, oedd dim unrhyw fath oedd dim byd yn cael ei wneud ar gyfer y blentyn oedd yn cael gweud comments negyddol a hiliaeth i fi. A felly dwi'n meddwl mae'n bwysig bod addysg yn dysgu y hanes tu ôl y geiriau hyrt yma. Oherwydd os maen nhw'n gwybod y hanes tu ôl nhw, fi'n credu bydde'n siawt i nhw meddwl dwywaith cyn gweud y geiriau yma. Achos fi'n siŵr mae lot o blant yn ôl yn ysgol jyst yn gweud y geiriau, maen nhw wedi clywed ar y cerddoriaeth neu ar y teledu, maen nhw jyst yn gweud e. Maen nhw'n gwybod mae'n gallu bod yn offensif, ond maen nhw ddim yn deall beth sy'n tu ôl i e. So fi'n credu mae'n rôl bwysig i addysg, dysgu bach o hanes a diwylliant heddiw. Pa fath o gefnogaeth hoffech chi weld mewn ysgolion neu mewn cymdeithas i helpu unigolion sy'n profi hiliaeth? O'ch chi'n dweud eich hunan o'ch profiad bod o'ch chi ddim yn teimlo y gallu mynd at athrawon neu cael cymorth yn yr ysgol. Beth bydd angen newid neu oes pethau wedi newid i sicrhau bod hynny'n digwydd, bod y cefnogaeth yna nawr? Wel, hwn yw'r peth, amser fi'n mynd i dechrau'r ymgyrch nesaf mynd mewn i ysgolion i wneud y hiliaeth a crefydd yma. Yr un peth dwi eisiau cynnig, achos fi wedi bod i lot o ysgolion, a mae'n pleser man i weld y blant yma o gymysgoedd gwahanol a faint sydd actually yn yr ysgol erbyn heddiw. A felly, un peth o'n i eisiau wneud yn ystod y diwrnodau ni yn yr ysgolion, oedd falle cael siawns i siarad gyda'r blant o gymysg yn benodol, falle fel rhyw fath o grŵp therapi neu one-to-one session, achos hwnna fi'n credu be oedd yr ysgolion yn ddim yn cynnig neu i weid y gwir, os byddwn ni'n mynd at athro neu athrawes, sa'n credu byddwn nhw'n gwybod beth i ddweud. Byddai mor lletchwith, byddai mor awkward, a ti'n meddwl be, byddai ddim wedi bod unrhyw help o gwbl. So fi'n credu mae'r cefnogaeth yn bwysig achos mae eisiau cael y one-to-one chat yna. Mae fel unrhyw fath o iechyd meddwl, falle bach o counselling, bach o one-to-one. Mae'n bwysig i siarad am eich teimladau, sut chi'n teimlo. Hwna'r unig ffordd, chi'n mynd i falle symud ymlaen yw i cael y gyd allan yna, so bod chi'n falle'n teimlo rhyw fath o pressure wedi codi off eich ysgwyddau. A beth gall unigolion wneud i addysgu eu hunain am effaith hiliaeth?
Wel, dyna'r peth, yn y cyfnod yma, ni wedi cael lot o agoriad liged i meddwl a ystyried a edrych ar safbwynt hunain ni hefyd. Ydy ni wedi cael digon o addysg amdano hiliaeth neu o bobl o gymysg? Ydy ni'n gwybod beth yn union ydy'r hanes tu ôl y geiriau yma? So fi'n credu mae'n amser i pawb sort of cymryd y cyfrifoldeb yma a jyst dysgu mwy, bod yn agored i bod yn anghywir hefyd. Does dim byd bod gyda bod yn anghywir. Achos mae'n cyfle i ti edrych ar dy hunan yn meddwl, oce, na, fi'n gwybod mwy amdano fe, felly fi'n mynd i cefnogi a falle fi'n mynd i dal yn ôl wrth y pethau ni arfer dweud neu arfer gwneud. Gwych, diolch yn fawr Ameer. Ni mor ddiolchgar bod chi wedi rhoi amser i meddwl.org a cefnogi ni. A jyst ni'n hoffi dymuno pob lwc gyda'r gwaith pwysig iawn chi'n gwneud mewn ysgolion, a ni'n edrych ymlaen i weld sut mae hynny'n datblygu a sut mae'r ysgolion yn cymryd yr gwaith ymlaen o fyna, a bod hwn ddim yn diwedd y drafodaeth. Diolch yn fawr Ameer Davies-Rana am ddod i rhannu'ch profiad. Dim probs, diolch i ti Hywel.